Hallo, hallo, schönen guten Morgen oder guten Tag oder vielleicht guten Abend. Kita berjumpa lagi dalam video kali ini. Video kali ini akan membahas tentang materi selama kelas 11. Also jetzt möchten wir dann die Materialien in der ersten Klasse wiederholen. Untuk yang sekarang kelas 11, maka video ini sangat berguna untuk mengembalikan kembali apa yang sudah terlewat selama 1 tahun ini. Untuk yang sekarang kelas 10 sedang melihat-lihat materi apa sih yang akan dipelajari di kelas 11. Nah, video ini sangat berguna untuk modal kalian. Kalian belajar lebih cepat. Mau mulai, kalian sudah lihat reviewnya. Tapi biasanya ada kelemahannya. Kalau belum mulai lalu kita pelajari lebih dulu, biasanya akan timbul kata sulit atau ketakutan. Aber biasanya kan memang kalau tidak kenal maka tidak akan sayang. Begitu juga dengan pelajaran. Kalau kita baru lihat biasanya terlihat sulit. Tapi dengan kita menghadapi tantangan demi tantangan, semua itu akan terlihat mudah. Genau. Jetzt langsung saja kita mulai. Deutsch in der 8. Klasse. Ya, supaya lebih mudah mempelajarinya, di sini saya sudah kumpulkan dan tuliskan materi apa saja yang akan dipelajari di video ini. Kalian bisa lihat dari tema-temanya, apa yang kalian masih ingat atau apa yang kalian sudah lupa. Atau lebih baiknya lagi jangan di skip videonya mulai dari awal sampai terakhir karena semua itu berhubungan dan videonya sangat bermanfaat. Ya. Im ersten Semester ada beberapa tema yang saya kumpulkan untuk Deutsch im ersten Semester. Tema yang pertama adalah Tagesablauf, bisa dilihat di sana, ada alltägliche Aktivitäten und auch Uhrzeiten. Di tema yang kedua ada Familie, Familienmitglieder, Familienstammbaum, Grammatik, belajar tentang Akkusativsatz mit haben und auch Possessivartikel. Tema yang ketiga adalah Wohnung, kita belajar tentang Wohnung beschreiben und auch wo wohnt man normalerweise, ist das in ein Familienhaus oder im Hochhaus und so weiter. Es gibt auch Traumhaus und die Grammatik. Gramatiknya tidak kaget lagi karena sudah dipelajari di tema yang sebelumnya. Tema yang terakhir di semester 1 adalah Beruf. Also wir lernen über Berufe, Tätigkeiten und Arbeitsplätze. Zum Beispiel, wir lernen dann über Lehrer, also Tätigkeiten adalah was macht ein Lehrer? Ja, ein Lehrer unterrichtet. Heißt das. Kalau dipanjangkan lagi, pertanyaan berufnya adalah wer ist er? Er ist ein Lehrer. Tätigkeitennya adalah was macht ein Lehrer? Ein Lehrer unterrichtet. Pertanyaannya diteruskan lagi dengan Arbeitsplätze, wo unterrichtet ein Lehrer? Seperti itu ya. Maka jawabannya akan bisa dirangkai dengan menggunakan Präposition im Dativ. Sudah. Langsung, aduh susah sekali. Nein, kan itu baru awal. Nanti di bagian pembahasan ada lebih detail lagi. Jetzt gehen wir dann zum 2. Semester. Im 2. Semester, es gibt auch einige Themen. Essen und Trinken. Belajar tentang Essen und Trinken, immer interessant. Selalu menarik ya, belajar tentang Essen und Trinken. Apalagi kalau jam-jamnya mendekati makan siang atau setelah makan siang. Masih menarik atau tidak? Ya, selalu melihat gambar dan gambar makanan dan minuman itu biasanya selalu lebih menarik dibandingkan tema yang lain. Yang keenam, tidak kalah menarik, Kleidung und Wetter. Belajar tentang mode, Jahreszeiten, Was für eine Kleidung passt
zum Winter zum Beispiel. Ya. Kalau lagi bahas tentang winter nih, modenya apa ya biasanya? Kleidung und Wetter. Yang ketujuh dan yang kedelapan ini berkaitan dengan gramatik. Eigentlich untuk tema 7, untuk Grammatik 7 und auch 8. Wir lernen dann in der 12. Klasse. Tapi biasanya karena di kelas 12 waktunya akan lebih sempit dibandingkan kelas 11, materinya biasanya dipadatkan di kelas 11. Keuntungannya adalah nanti saat di kelas 12 semuanya bisa berjalan dengan lancar. Jadi sudah dapat sebelumnya, sudah lebih banyak waktu untuk mengerti tentang modal verben dan imperatif. So ist das. Yang ke-9, ini adalah poster, also belajar dari modal verben dan imperatif. Di kelas 11 kita membuat posternya dengan kalimat menggunakan modal verben dan imperatif. Bagaimana? Menarik kan materi kita selama kelas 11? Jangan kemana-mana, itu belum selesai semua, itu baru menceritakan temanya apa saja, tapi belum secara detail. Sekarang kita lihat satu persatu. Tagesablauf. Saya tidak perlu menjelaskan dengan kata-kata karena dari gambar harusnya bisa terlihat. Gambar yang pertama, gambar apa? Genau. Baru bangun tidur. Bahasa Jermannya apa ya? Aufstehen. Was ist das? Duschen. Frühstücken. Zur Schule gehen. Zur Arbeit. Nach Hause oder nach Hause gehen. Und auch schlafen. Ya. Bicara tentang Tagesablauf, kita pasti membutuhkan keterangan waktu, selanjutnya kita belajar tentang Uhrzeiten. Ada formal und informal. Ada dua cara menyatakan waktu. Dengan formal apa yang kita butuhkan katanya? Genau, kita butuh kata Uhr. Menyatakannya seperti biasa auf Indonesisch. Zum Beispiel dalam Uhrzeiten formal kita kenal angka 1 sampai 24, sedangkan informal kita hanya kenal 1 sampai 12. Karena kan biasanya kalau percakapan sehari-hari, jam berapa nih sekarang? Jam 13 siang. Aneh ya, kita biasanya mengatakan jam 1. Jadi untuk informal, lewat dari jam 12 akan kembali lagi jadi 1, 2, 3, 4. Tapi tidak seperti itu dalam formal. Formal, jam 13 tetap dikatakan jam 13. Karena formal itu biasanya dinyatakan di bandara, oder im radio, ya, di tempat-tempat umum dan resmi dinyatakannya. Hier gebe ich Beispiele. Contoh yang pertama, 05.45 zur Arbeit. Pertanyaannya adalah, wie viel Uhr gehst du zur Arbeit? Ada kata Uhr di sana. Ist das formal oder informal? Genau, das ist formal. Ich gehe um 5:45 Uhr zur Arbeit. 05.45 masih jam yang sama, tapi sekarang tempatnya kita ganti jadi zur Schule. Tidak berarti kalau menyatakan zur Arbeit itu harus formal ya, tergantung pada situasi kita bicara. Ya, ini tidak ada pengaruhnya. Ini zur Arbeit atau zur Schule ini hanya sebagai contoh dalam kalimatnya saja. Gehst du nicht zur Schule? Später, um 5:45, Entschuldigung. Um 5:45. Artinya apa? 15 menit menuju ke jam 6 atau jam 6 kurang 15 menit. So ist das. 11.50.
kata kerjanya adalah schlafen gehen. Ich gehe um 23:50 schlafen. Tapi biasanya orang tidak menyatakan dalam formal. Ich gehe um 10 vor 12 Abend schlafen. Artinya apa? Jam 12 kurang 10. Oder ich gehe kurz vor Mitternacht schlafen. Kurz vor Mitternacht. Mitternacht, ya. Midnight. Kurz itu sedikit. Ya, circa 10 Minuten, 7 Minuten, ya. Kurz. Apakah sudah jelas tentang materi Uhrzeiten? Ich gebe noch Beispiele. Formal, seperti yang saya katakan tadi, angkanya adalah 1 sampai 24. Jadi 8:15, nyatakan saja 8:15. Informal, angkanya 1 sampai 12. Jam 8:15, katakan saja Viertel nach 8. Viertel, das ist immer groß, ya, selalu besar. Und 8:30, nyatakan saja langsung es ist 8:30. Tidak perlu halb vor 9 oder halb nach 9. Nein, ya. Direct saja langsung es ist 8:30, setengah 9. Kalau nanti 9:30 berarti kan setengah 10. Halb 10. So ist das. 8:45 berarti kan jam 9 kurang 15. Viertel vor 9. Jam 8:59. Kira-kira kalau bahasa sehari-hari, ada teman yang menanyakan jam berapa ya sekarang? Lalu jam kalian menunjukkan 8:59. Apakah kalian akan menyebutkan jam 8:59 menit? Sepertinya agak tidak lazim ya. Biasanya kita akan menyebutkan kurz vor 9. Jam 9 kurang sedikit. Saya das. Jam 9 kurang sedikit. Biasanya kita nggak akan, ya kalau jam digital mungkin sudah tertera angkanya. Tapi kalau jam biasa, masa iya kita menghitung menit demi menit. Jam 9 kurang 3 menit. Jam 9 kurang 2 menit. Jam 9. Lain. Biasanya sih tidak. Kecuali kalau kalian memang kurang kerjaan ya. Yes. Yang terakhir, jam 1:01. Maka katakan saja seperti tadi yang sebelumnya, kurz vor 9, maka sekarang kurz nach 1. So ist das. Materi selanjutnya. Familie. Kita butuhkan Wortschatz pastinya untuk tema Familie. Es gibt Großvater, Großmutter, lazim juga dipanggil Opa und Oma. Eltern, was ist Eltern? Eltern adalah Vater und Mutter. Vater und Mutter punya yang namanya Kinder. Kinder adalah Tochter und Sohn. Biasanya juga kalau kita dengan saudara kita disebut Geschwister, siblings. Ada Schwester, ada Bruder, ya. Und dann ada Schwager, Schwagerin, Bruder, In-law oder Schwester-in-law, ja. Und wir haben auch Neffe oder Nichte. Was ist Neffe oder Nichte? Das ist die Kinder von meiner Schwester. Ja. Neffe oder Nichte. Oder die Kinder von Bruder. Das ist auch Neffe und Nichte. Tergantung perempuan atau laki-laki. Verwandten itu adalah kerabat. Jadi kalau keluarga inti biasanya terdiri dari orang tua lalu anak. Ayah, ibu, anak-anak. Das ist keluarga inti. Verwandten, kerabat, kita kenal lagi. Ada tante, ada onkel, ada sepupu. Yang kurang di sini ada Cousine und auch Cousins. Jadi kalau sepupu laki-laki itu adalah Cousins, und sepupu perempuan itu adalah Cousine. Neffe und Nichte tadi apa? Neffe, keponakan yang laki-laki. Nichte, keponakan yang perempuan. Familienmitglieder.
Ya, seht ihr bitte im Bild? Silakan dilihat, ada gambarnya. Das ist die Familie von, kita mau bilang ini keluarga siapa ya? Kita bisa bilang die Familie von Shera, oder die Familie von Evelyn, oder die Familie von Santibano. Tergantung dari perspektif siapa. Kita lihat ada namanya Ricardo, Shera, Evelyn, Douglas, Claudia, Roberto, Cecilia, und auch Santibano. Kira-kira di sini Roberto dan Claudia sebagai apa? Genau, itu sangat jelas ya. Dia adalah ayah dan ibu. Tapi untuk lebih jelasnya lagi kita lihat yang berikut ini. Genau, das ist noch ähnliches Bild. Roberto und Claudia ada di paling atas. Sie sind die Eltern von Cecilia, Shera und Evelyn. Anak-anaknya Cecilia, Shera und Evelyn. Cecilia ist mit Ricardo verheiratet und sie haben ein Kind. Er heißt Santibano. Sementara itu Evelyn ist mit Douglas verheiratet. Ist Shera schon verheiratet? Apa jawaban kalian? Ist Shera schon verheiratet? Genau, noch nicht. Shera ist ledig. Genau. Artikel im akusatif, kita mau menceritakan tentang keluarga, kita butuh yang namanya artikel im akusatif. Apa sih artikel im akusatif? Sejak awal di kelas 10 kita sudah belajar nominatif. Ada artikel bestimmt dan unbestimmter artikel yang kita sudah pelajari. Masih ingat pembelajaran Gegenstände in der Schule? Ada der Tisch, ada der Stuhl, ada die Tafel, die Tasche, das Buch. Itu kan artikel yang bestimmt. Artikel yang unbestimmt ada ein, a und eine. Ya, ein itu untuk artikel der und das, eine untuk artikel die, sementara yang plural itu tidak ada eine. Kenapa? Karena ein adalah satu. Ya, sedangkan plural kan lebih dari satu, maka tidak ada. Akusatif, coba diperhatikan. Sengaja dituliskan nominatif dan akusatif di sana. Silakan diperhatikan. Apa sih yang berbeda antara tabel nominatif dan akusatif? Genau. Tabel baris yang pertama, der berubah menjadi den. Maka unbestimmter artikelnya juga mengikuti. Ein berubah menjadi einen. Selebihnya sama. Tidak ada yang berubah. Artinya apa? Kalau kita mau membuat kalimat yang menggunakan artikel der, kalau dia sebagai akusatif, maka dia berubah menjadi den. Tunggu. Mungkin ada sebagian dari kalian akan mengatakan, tapi akusatif itu apa? Kapan dipakainya? Oke, nominatif adalah kasus ketika benda itu sebagai subjek. Ketika benda itu sebagai subjek. Akusatif adalah kasus ketika benda itu sebagai objek. Contoh sederhananya dalam bahasa Indonesia seperti ini. Dia adalah seorang guru. Adakah kalimat akusatifnya di sana? Dia adalah seorang guru. Dia sebagai subjek. Seorang guru? Nein, seorang guru bukan akusatif. Seorang guru juga nominatif. Artinya dia adalah seorang guru. Subjeknya adalah dia. Seorang guru ini untuk menjelaskan kata dia. Berbeda halnya kalau guru itu mempunyai sebuah mobil. Maka subjeknya siapa? Guru itu. Objeknya mobil. Guru itu mempunyai sebuah mobil. Kita pakai dalam kalimat sederhana. Saya mempunyai sebuah pulpen. Auf Deutsch,
bagaimana mengatakannya. Saya mempunyai sebuah pulpen. Apa subjeknya dan apa objeknya? Coba dipikirkan dulu. Genau, subjeknya adalah saya, objeknya adalah pulpen. Maka kalimatnya akan berbunyi sebagai Ich habe einen Kugelschreiber. Ich habe einen Kuli. Bukan lagi ich habe ein Kuli. Karena kulinya kan sebagai objek. Ist alles klar? Okay, gut. Machen wir weiter. Ini contohnya lagi, karena dalam tema Familie. Ich habe einen Bruder. Das ist mein Bruder. Er heißt George. Das ist mein Bruder. Er heißt George. Ich habe einen Bruder. Das heißt das im Akkusativ. Jetzt kommen wir zum neuen Thema. Wohnung. Kita akan melihat Wohnung ini, ist das groß, ist das klein? Wow. Nein, yang ditanyakan bukan mobilnya. Aber, apa nama tempat untuk parkirnya? Die Garage oder der Parkplatz. Wie heißt das auf Deutsch? Der Garten. Und was ist das? Das Bad oder das Badezimmer? Sehr modern und auch sehr sauber. Die Küche. Tempat apa ini? Wir können da Buch lesen oder einfach Tee trinken. Ja? Der Balkon. Das Esszimmer. Das Wohnzimmer. Das Schlafzimmer. Und kita lihat dari denah ruangannya. Ada Bad, zum Baden. Was für ein Raum? Wie heißt der Raum? Das Bad, benar. Selain itu tadi ada di garis miring das Badezimmer. Und dann es gibt auch die Küche. Sedangkan yang lain yang diberikan adalah verbennya. Kalian masih ingat apa nama ruangannya? Zum Essen. Ya. Esszimmer. Zum Wohnen. Ruang tamu. Wohnzimmer. Zum Schlafen. Schlafzimmer. Ya, Eingang adalah pintu masuk. Sekarang kalian sudah tahu apa nama ruangannya. Zum Beispiel, ich finde den Garten schön. Kalau tadi kan akusatifnya dalam tema Familie. Ya, ich habe einen Bruder, er heißt George. Sekarang ini dikaitkan dengan tema yang kita pelajari, yaitu Wohnung. Ich finde den Garten schön. Meine Wohnung hat einen Balkon. Balkon. Der Balkon ist nicht groß. Wir haben keinen Tisch im Wohnzimmer. Terlihat ya untuk der-nya. Sengaja memang supaya kelihatan bagaimana menggunakan akusatif. Kommen wir dann zum neuen Grammatik. Die Grammatik ist possessive Artikel. Seharusnya untuk kelas 12 tidak lupa lagi apa nama personal pronomen.
Tapi supaya lebih lengkapnya, saya masih berikan di sana ada ich, du, sie, es, wir, ihr, sie und sie. Zum Beispiel untuk kata dari maskulin, Garten, ich. Apa jawaban yang tepat? Genau, mein Garten, meine Küche, mein Bad, meine Blumen. Ya, silakan diisi. Saya berikan waktu beberapa detik supaya tidak terlalu lama ya. Ich, mein, du, dein, er, sein, sie, ihr, es, sein, wir, unser, ihr, euer. Sengaja saya tuliskan di sana karena untuk euer agak berubah untuk jika bertemu dengan kata yang artikelnya di. Ya, euer bukan euer tapi euer. E-nya berputar ke belakang. Euer, euer. Sie yang di bawah 2 tetap ihr. Ir-nya besar atau ir-nya kecil ya. So, kita mulai sekarang. Kita cek jawaban kalian apakah sudah tepat. Ich, mein Garten, meine Küche, mein Bad, meine Blumen. Du, dein Garten, deine Küche, dein Bad und deine Blumen. Er, sein Garten, seine Küche, sein Bad und seine Blumen. Sie, ihr Garten, ihre Küche, ihr Bad und ihr Blumen. Und so weiter. Begitu seterusnya sampai ke bawah. Intinya possessive artikel tidak jauh berbeda dengan unbestimmter Artikel. Kalau kita tahu der dan das itu menggunakan ein, die baru menggunakan eine, maka seperti itu juga. Der dan das pakai mein, yang berbeda hanya satu. Untuk possessive artikel, die singular dan die plural, keduanya memakai meine. Also, meine Küche, meine Blumen. Deine Küche, deine Blumen. Ihre Küche, ihre Blumen. So ist das. Jetzt. Jangan sibuk belajar tapi tidak digunakan. Kalau kita sudah sampai pada pembelajaran sampai saat ini, sampai tadi possessive article, sekarang coba kita gunakan. Ist das Schlafzimmer? Ja, das ist Schlafzimmer. Kalian yang jawab. Das ist ein Dialog eigentlich. Ya, sebenarnya ini sebuah dialog singkat. Apa pertanyaannya? Ist das Schlafzimmer? Lalu ada yang jawab, ja, das ist Schlafzimmer. Sind das Blumen? Nein, das sind Mutters Blumen. Kalian coba kira-kira jawabannya apa ya? Nanti bisa dikoreksi atau dicocokkan dengan jawaban yang saya tampilkan. Ist das neue Küche? Ja, das ist Küche. Aber das ist nicht mehr neu. Ini adalah jawabannya. Jadi kalau mau ditambahkan ke atas, ist das dein Schlafzimmer? Ja, das ist mein Schlafzimmer. Sind das deine Blumen? Nein, das sind meine Mutters Blumen. Ist das deine neue Küche? Ja, das ist meine Küche, aber das ist nicht mehr neu. Intinya possessive article itu apa? Tadi bicaranya terlalu cepat nih, saya jadi tidak bisa menuliskan. Lalu tulisannya seperti apa tuh? Mein, dein, ihr, unser. Aduh, terlalu cepat. Saya nggak kepikiran penulisannya seperti apa. Ya. Saya kasih kok di sini. Ini dia. Untuk ich, mein oder meine. Untuk du, dein oder deine. Untuk er, sein oder seine. Untuk sie, ihr oder ihre.
und auch es sein oder seine. Untuk wir, unser oder unsere. Untuk ihr, euer atau eure. Untuk sie, ihr atau ihre. Tergantung ihr yang groß oder ihr yang klein, yang Anda atau yang mereka. Genau, kita sampai pada tema terakhir di semester 1. Beruf. Kita belajar tentang wer, was, und wo. Wer sind das? Was machen sie? Wo arbeiten sie? Itu yang kita perlukan ya. Natürlich im Krankenhaus. Wo arbeitet der Mann? Genau, in der Werkstatt. Wo arbeitet der Mann? Der Kuchen ist lecker. Kelihatannya kuenya enak ya. Di mana bekerjanya? In der Bäckerei. Jetzt. Saya berikan semuanya supaya tidak seperti tadi ya. Biasanya ada komentar, mana nih tulisannya? Saya tidak paham cara menulisnya. Sudah kelas 11, mari latihan menuliskan apa yang kita dengarkan. Saya sudah berikan tabel ya, sudah ada listenya, berufenya, Tätigkeitennya, und Arbeitsplätze-nya. Tätigkeitennya sudah sengaja saya tuliskan, verbennya sudah dikonjugasikan ya. Der Lehrer unterrichtet in der Schule. Der Koch kocht in der Küche. Die Ingenieurin macht Konstruktionspläne im Raum. Der Gärtner pflegt Blumen im Garten. Der Bäcker backt Brot in der Bäckerei. Ya, atau ya tadi untuk kata Gärtner, ein Gärtner pflegt Garten, sudah cukup sampai di situ. Atau der Gärtner pflegt Blumen im Garten. Ya, jadi jangan seperti di gambar ada der Gärtner pflegt Garten im Garten. Nein, ja, das ist doppelt gemoppelt. Entschuldigung. Und jetzt Bäcker. Der Bäcker backt Brot in der Bäckerei. Der Reporter erstattet Bericht im Studio. Ein Schreiner baut Möbel im Raum. Es gibt noch. Masih ada lagi. Untuk pilotin sama seperti tadi Gärtner fliegt im Flugzeug oder fliegt Flugzeug. Der Friseur schneidet Haare im Salon. Ein Arzt untersucht die Patienten im Krankenhaus. Ein Fremdenführer leitet Reise in den Landschaften. Der Krankenpfleger behandelt die Patienten im Krankenhaus. Ingat, jangan karena sudah belajar familie, ada di Krankenschwester, lalu kalian seenaknya merasa sudah, berarti kalau yang laki-laki Krankenbruder ya. Nein, ya. Krankenpfleger, Krankenschwester, so ist das. Mechaniker repariert Autos in der Werkstatt, Sekretär tippt Briefe ein im Büro, Fahrer fährt Auto im Auto. Oder Fahrer fährt Auto unterwegs. Ya, Flugzeug, bukan, Arbeitsplätze-nya adalah unterwegs, jalanan, überall, di mana-mana, bisa. Untuk tema beruf, kita perlukan belajar tentang preposition postatif. Sebenarnya dari tadi udah dipakai ya. In der Schule, in der Werkstatt, in der Bäckerei, im Krankenhaus. Das ist dativ. Im itu in plus tem. Ada gambar seperti ini. Jangan perhatikan orangnya, wow kasihan sekali. Wah ini kok
kasihan malah dipublish ya fotonya naik-naik. Das ist nur zum Spaß, das ist nur Beispiel ya. Itu hanya sebuah contoh saja. Ada katanya in, zwischen, unter, an, auf, vor, über, hinter, und auch neben. Tapi penggunaannya seperti apa? Kita harus perhatikan lagi. Jangan kemana-mana. Video ini masih berlanjut, pembahasannya masih seru, dan masih menarik. Yang pertama, preposisi auf und über. Apa sih bedanya auf und über? Das Buch liegt auf dem Tisch. Wo ist das Buch? Das Buch liegt auf dem Tisch. Jetzt, wo ist das Buch? Noch auf dem Tisch? Nein. Apakah bukunya masih ada di atas meja? Iya sih, tapi bukunya agak terbang gitu. Das ist nicht mehr auf, berarti tidak lagi pakai auf. Karena ada jarak antara buku dan mejanya. Das Buch liegt über dem Tisch. Jadi kalau langsung di atas meja kita pakainya auf. Kalau masih ada jarak kita pakainya über. Preposisi berikutnya an dan neben. Wo steht die Tasche? Die Tasche steht an dem Tisch. Dalam hal ini, an dem bisa disingkat menjadi am. Wo steht die Tasche jetzt? Ada yang pindahin nih tasnya. Die Tasche steht neben dem Tisch. Hinter, vor. Was ist das? Genau. Buchregal. Und das Sofa. Das Bücherregal steht hinter dem Sofa. Bisa dimengerti? Ja, das Bücherregal steht hinter dem Sofa. Jetzt, kalau pertanyaannya dibalik, wo steht das Sofa? Das Sofa liegt vor dem Bücherregal. In, unter, und zwischen. Jadi dalam preposisi datif yang sebenarnya bisa juga konteksnya berubah menjadi preposisi akusatif karena 9 preposisi ini tergantung pada konteksnya. Apakah itu datif dan akusatif. Tapi yang sedang kita bicarakan sejak awal menyatakan di mana bendanya di sini, maka itu adalah preposisi dalam datif. Ada in, unter, und zwischen. Apakah in? Wo ist die Milch? Die Milch ist in dem Kühlschrank. Di mana sih nih? Susu? Cari botol susu. Ternyata ada di dalam kulkas. Di dalam. In dem. Atau disingkat menjadi im. Kühlschrank. Wo ist das Buch? Aduh, itu buku bahasa Jerman. Bukunya kemana ya? Wo ist das Buch? Ternyata, das Buch ist unter dem Kühlschrank. Waktu tadi ambil minuman dari kulkas, bukunya ketinggalan di bawah. Das Buch ist unter dem Kühlschrank. Kulkasnya ada 2, tapi yang satu kosong, yang satu isi. Kita tidak usah pedulikan. Kita pedulikan adalah gambar diantaranya. Ada gambar mouse. Die Maus steht oder die Maus ist zwischen den Kühlschränken. Zwischen, ya, di antara kulkas. So ist das, ya. Materi untuk semester 1 selesai.
Bagaimana? Masih semangat? Harus semangat dong ya. Kalau udah terasa lapar, karena memang kita sudah melewati 1 semester, kita sudah melewati 6 bulan di sini. Kalian boleh ambil makanan dulu buat cemilan, kalian boleh ambil minuman dulu, supaya energinya terisi lagi, lalu otaknya bisa diajak untuk berpetualang lagi di materi kita semester 2. Kebetulan tema kita sama nih ya. Lihat saja gambarnya. Ada Genau. Essen und Trinken. Di materi Essen und Trinken ini kita belajar tentang Essgewohnheiten. Frühstück, was essen wir beim Frühstück, was essen wir beim Mittagessen oder Abendessen. Komparativ und Superlativ. Was esst ihr gern, was esst ihr lieber und was esst ihr am liebsten? Wortschatznya natürlich tentang Obst, Gemüse, etwas zum Essen, etwas zum Trinken. Biasanya kalimatnya adalah was trinkst du gern, was isst du gern, itu yang paling dibutuhkan Redemittel ya untuk kosakata yang paling sering dipakai Lieblingsessen, Lieblingsgetränk. Ini adalah kosakata yang dipakai untuk tema Essen und Trinken. Das Frühstück, das Mittagessen, das Abendessen, die Speisekarte, das Lebensmittel, das Gemüse, die Karotte, die Kartoffel, der Salat, die Tomate, das Obst, der Apfel, die Banane und auch, es gibt noch Komparativ, Superlativ im Satz. Was trinkst du gern? Ich trinke gern Kaffee, aber trinke ich lieber Tee am Morgen. Am liebsten trinke ich Wasser. Mineralwasser ist am besten. Atau ada pertanyaan yang lain. Welche Fremdsprache ist interessant? Englisch ist interessant. Einige finden Chinesisch interessanter. Aber für mich ist Deutsch am interessantesten. Echt, das ist für mich. Für mich ist Deutsch am interessantesten. Wie findet ihr? Ini ada kosakata yang terlewat tadi ya, sebagai tambahan saja. Ya, ini untuk diperhatikan untuk komparatif, superlatif, im Satznya. Untuk tadi kan sudah ada gern, lieber, am liebsten. Ada lagi gut, besser, am besten. Ada viel, mehr und am meisten. Yang harus diperhatikan adalah ini penting, das ist sehr, sehr wichtig untuk kata yang terdiri dari satu silabel. Kalau dia ada huruf vokalnya A, U, dan O, dia akan berubah menjadi huruf umlaut. A jadi E, U jadi U, O jadi Ö. Kalt, kälter, am kältesten. Jung, jünger, am jüngsten. Hoch, höher, am höchsten. Aber selebihnya sebenarnya peraturannya tidak macam-macam gitu ya. Dari kata schön berubah menjadi schöner. Superlatifnya apa? Am schönsten. Das ist einfach, ne? Billig, billiger, am billigsten. Teuer, teurer, am teuersten. Lecker, leckerer, am leckersten. So ist das. Jadi kita sudah sampai pada tema Kleidung. Di tema Kleidung yang kita pelajari adalah Wortschatz natürlich und auch zum Beispiel Mantel
Wer trägt Mantel normalerweise? Natürlich, Frauen und auch Männer tragen Mantel. Aber Rock, nur Frauen tragen Rock, nicht wahr? T-Shirt, das ist für Frauen und auch Männer, Stiefel auch, aber Hemd, das ist für Männer. Pullover, das ist für Frauen und Männer. Bluse, Gegenteil von Hemd. Kalau tadi Hemd khusus untuk Männer, Bluse khusus untuk Frauen. Jeans, das sind für Frauen und auch Männer. Ya, Kleider, ini beda dengan Kleidung. Kleidung adalah pakaian dari atas sampai bawah, busana. Tapi Kleid di sini adalah dress. Das ist nur für Frauen natürlich. Mütze, ja. Anzug, Hose, Schuh, Jacke, Top, Krawatte, und auch Jacke. Apa itu Jacke? Bukannya sudah ada Jacke ya di atas? Nein, das ist ein bisschen anders. Karena saya sulit menjelaskannya, maka saya berikan gambar ya di sini. Die Männer tragen Jacke. Sudah banyak yang dipelajari, tiba-tiba sekarang muncul teks ya. Aber silakan diperhatikan kata yang rot ya, sengaja saya berikan rot. James trägt dazu einen blauen Rollkragenpullover und eine braune Jacke. Rollkragenpullover. Artikel pullover apa? Ya, der. Kenapa bisa jadi den di sini? Kenapa bisa jadi einen? Genau, karena si James memakai Rollkragenpullover dan Jacke. Maka Rollkragenpullover dan Jacke-nya di sini sebagai akusatif. Einen blauen, eine braune. Sama juga dengan Maya hat ein weißes T-Shirt an. Im Sommer trägt sie gern einen leichten Rock, ein T-Shirt oder ein Top, sowie der Mann von Nia, Ralf, trägt eine helle Sommerhose. Ein rotes T-Shirt, die ideale Urlaubskleidung. Emma trägt zur Hose braune Stiefel, eine weiße Bluse, eine dunkle Jacke. Arthur zeigt elegante Männermode. Er trägt einen schwarzen Anzug, ein weißes Hemd und eine rote Krawatte. Dazu trägt er einen langen Mantel und natürlich schwarze Schuhe. Untuk belajar aussprachenya silahkan. Sekarang saya berikan waktu untuk kalian boleh membaca teksnya. Lalu coba pahami gramatik dalam teks ini. Sudah? Gut, sehr gut. Jetzt. Artikel bestimmt dan unbestimmten. Artikel der, unbestimmtnya adalah einen, bestimmternya artikel adalah den. Untuk kalimat-kalimat yang tadi ada di dalam teks. Ich trage einen schwarzen Anzug, ich kaufe den schwarzen Anzug. Bedanya apa? Ich trage einen schwarzen Anzug. Apakah saat itu saya memakai anzug berwarna hitam? Belum tentu, ya. Ich trage einen schwarzen Anzug zu der Party. Misalkan saya bercerita waktu saya pergi ke pesta itu saya pakai anzug berwarna hitam, tapi belum tentu saya pakai. Tapi saya katakan ich kaufe den schwarzen Anzug, ya. Kita sedang pergi im Einkaufszentrum, lalu ada anzug yang mirip dengan apa yang saya beli. Saya katakan ich kaufe den schwarzen Anzug. Ya, saya sudah beli anzug berwarna hitam itu. Sie trägt eine rote Krawatte. Ich sehe die rote Krawatte daneben. Ich kaufe ein blaues Hemd. Ich finde das blaue Hemd am schönsten. Ich habe 2 teure Hosen. Das sind die teuersten Hosen.
Das heißt adjektive Deklination. Jetzt. Seperti biasa, kalau kita sudah belajar, maka sudah waktunya untuk diuji apakah materi itu sudah ada di kepala semuanya. Ich suche ... blauen Pullover. Silakan dijawab sekarang juga. Pertanyaan kedua. Haben Sie blaues T-Shirt in Größe 38? Pertanyaan ketiga. Ich möchte ... leichte Sommerjacke kaufen. Keempat. Braucht ... weiße Schuhe. Kelima. Jennifer liebt de ... rote Rock, ... grüne Kleid, ... billigere Tasche und ... braunen Stiefel. Apakah jawabannya? Was sind die Antworten? Jetzt zeige ich die Lösung. Apakah yang kalian kerjakan sudah tepat semuanya? Oke, good. Materi berikutnya, menjelang materi-materi terakhir di kelas 11, Modalverben. Wir können, dürfen, müssen, möchten, wollen, und sollen. Yang pertama sekali kita harus tahu konjugation ya. Konjugasi dari diesem Modalverben. Genau, Konjugation der Modalverben, ada mögen, mag, du machst, sie es macht, wir mögen, ihr mögt, sie groß, sie klein mögen, möchten, müssen, können, dürfen, wollen, und sollen. Silakan dilihat definisi dalam bahasa Indonesia-nya. Mögen adalah suka, möchten adalah mau, müssen itu harus, können berhubungan dengan kemampuan, ya, bisa, dürfen berhubungan dengan izin, wollen keinginan, sollen seharusnya. Ini biasanya berupa Ratschläge. Ya. Yang terakhir adalah imperatif, ya. Was ist imperatif? Kita bisa perhatikan, imperatif itu biasanya dibutuhkan untuk menyatakan zum Beispiel kita mau meminta seseorang melakukan sesuatu, maka kita katakan dalam bentuk imperatif. Misalkan kamu datang ya ke pesta saya, ya. Kan tidak bisa kita katakan kamu, du, datang, kommst to meiner Party, du kommst to meiner Party. Kamu datang ke pesta saya. Kita bisa jadi menjawab, oh nein, saya tidak datang. Atau pesta apa? Tapi kan kalau kalimatnya diubah dalam imperatif, komm to meiner Party, datang ya ke pesta saya, berupa ajakan gitu ya. Also, bagaimana sih pengubahan kalimatnya? Nicht so schwierig, ya, bisa diperhatikan. Du kommst, du-nya hilang, Ende konjugationnya juga hilang. Du dan st-nya hilang, jadi hanya komm. Ihr, ir-nya yang hilang. Du kommst, du dan st-nya hilang. Ihr kommt, ir-nya hilang. Sie kommen, tidak ada yang dihilangkan, hanya sie yang ada di depan itu dipindahkan. Jadi kommen sie. Also komm to meiner Party, komm to meiner Party, Sonja und Alia. Kommen Sie zu meiner Party, Frau Müller? Sei das.
kalimat normalnya adalah du kaufst Mineralwasser. Kamu beli air minum. Saya tidak beli. Maka lebih baik kita katakan kauf Mineralwasser bitte. Ihr kauft Mineralwasser. Kauf Mineralwasser. Sie kaufen Mineralwasser. Kaufen Sie Mineralwasser bitte. Terkadang bitte-nya juga bisa paling depan. Ya, bitte kauf Mineralwasser dalam kalimat pengucapan itu dirasa lebih sopan. Ini adalah contohnya untuk beberapa kata kerja dalam du form macht, machen Sie. Arbeite, arbeitet, arbeiten Sie. Isst, esst, essen Sie. Trink, trinkt, trinken Sie. Nimm, nehmt, nehmen Sie. Sei, seid, seien Sie. Haben, habt, haben Sie. Yang lainnya tidak ada masalah. Untuk essen, nehmen, das ist ja unregelmäßiges Verb, sama seperti sein und haben. Harusnya kan untuk du, sein itu jadi bist, tapi di sini bukan jadi be, melainkan sei, ya. Dan haben seharusnya biasanya kita pakai kan ich habe, du hast. Harusnya kalau hilang st-nya ha dong, masa ha, gitu ya. Dia berubah menjadi sei und hab. Aber itu bukan kuasa saya untuk mengubah. Das ist ja Deutsch, ya. Sudah seperti itu bahasanya. Jadi jangan pertanyakan kenapa nih kok bisa berubah. Kita kan bukan pembuat bahasa, tapi kita pembelajar bahasa. Oh, untuk kata ini memang dirubah. Oh, untuk kata ini memang dirubah. So ist das, ya. Sein harus diperhatikan seperti yang tadi sudah saya jelaskan, ya. Genau, ini adalah contoh-contohnya untuk poster, bagian poster yang sudah saya ingatkan, ya. Ada poster untuk membuat kalimat, menggunakan kalimat modal Verben und kalimat Imperativ. Sie müssen zu Hause bleiben, benutzen Sie deine Maske, Sie müssen Ihre Hände waschen, berühren Sie nicht Ihre Augen, Sein und Mund. Sie sollen zu Hause bleiben, Sie müssen sich häufig die Hände waschen, nehmen Sie Vitamine, halten Sie Abstand. Es gibt auch noch andere, wie ihr euch schützen könnt. Treibt Sport, bleibt fit, wascht eure Hände, macht soziale Distanzierung, fasst euer Gesicht nicht an, haltet sauber. Ja, ihr müsst eure Hände jeden Tag waschen. Tragt eure Maske, wenn ihr nach draußen reist. Halt euer Haus sauber. Esst bitte die gesunden Lebensmittel. Es gibt noch viel hier. Ini adalah karya-karya poster yang bisa saya katakan terbaik yang saya dapatkan dari yang sudah dikerjakan selama 1 tahun ini. Tentunya selain ini masih ada beberapa lagi yang bagus-bagus juga, tapi sengaja saya batasi sampai di sini karena di penggunaan media yang lain saya sudah tampilkan poster yang mana aja sih yang harus diapresiasi tinggi ya, dari niatnya, dari penguasaan materinya, sehr kreatif auch, ya. Tapi secara keseluruhan materi poster ini sanggup untuk menunjang kemampuan kalian memahami materi modal Verben und Imperativ. Und harapan saya adalah mudah-mudahan dengan kalian pelajari lalu kalian gunakan, maka materi itu bisa lebih lama kalian kuasai. Dan kalian siap untuk mempelajari materi berikutnya. So, das wär's unsere Materialien in der 1. Klasse, also im 1. Semester und auch im 2. Semester. Semuanya sudah selesai. So ist das. Danke fürs Schauen. Untuk kelas 11, semoga semua materinya berhasil untuk diingat. Untuk yang kelas 10,
sudah bertahan sampai menonton videonya sampai terakhir, itu artinya kalian punya motivasi yang sangat tinggi untuk belajar bahasa Jerman. Saya perlu berikan apresiasi untuk itu. Bukan sulit, hanya belum biasa. Ya, saya bukan motivator, saya adalah pecinta bahasa Jerman. So, hanya itu yang bisa saya berikan, saya bagikan dari apa yang saya ajarkan selama ini. Semoga pembelajaran kali ini boleh bermanfaat dan boleh membuat kalian semakin mencintai bahasa Jerman. Kalau menurut kalian video ini berguna, bermanfaat, silahkan like, lalu berikan komentar di kolom komentar, lalu berikan kalian mungkin bisa sharing kira-kira materi apa yang masih sulit atau materi apa yang jadi sangat jelas dengan kalian menonton video ini, atau kalian punya permintaan tema bagian apa yang perlu kita bahas lebih lanjut. Und bitte vergesst nicht subscribe ya. Semoga saya bisa memberikan video yang lain untuk menunjang pembelajaran materi bahasa Jerman. Dankeschön.